Bo se ano phai kisa masa chuba phai tabuk. Sero, sero chuba phai? Jajani tolrok. Tongman chamanno bwsak robomwi, phule sawi tongmaya chamaya tei tangwi chanani tei nogo borok bo kwrwi wngwi tangwi chamaya wngwi tongkha hwnwi koktwma manwi Korbuk division ni Tipra Mothani wngwi Boiragi Dugan Tipra Mothani wngwi tini thangwi chubakha Purbo Manikya Dewan ADC village bai khopjak Krishna Kanto Parani Upananda Tripura, bupha thwijak Manikchand Tripura. Boni nogo thangwi tini je chukmaswk Boiragi Dukanni Tipra Motha wngwi chubachu rwikha, kisisa financial tei mairum mui kwthwng abo hairok twi abo hairokno chubachu rwikha takhuk sak hamya Upananda Tripurano. Tini a chubathani o thangwi manjakha senior leader Saptam Kiran Jamatia tei Purbo Manikya tei Poschim Manikya Dewanni kainwi chairman Bhupesh Debbarma tei Hari Tripurano khobwi secretary Bishal Debbarma bo thangwi manjakha, senior leader wngwi manjakha tei bo Parendra Tripura, Haradhan Tripura akosong. Khwnai naidi chini mangpili. Awinai chini Purbo Manikya ni chairman ni oro message phaikha je bo tangwi chai maya tei a bising bini nukhung bo hamya hinwi. Tini se borok bo khwnao, chwng bo khwnao, borok ni job card bono kwrwi hinwi. Hai khe borok chini oro ni leader rok no borok party office o janokha, hinkhe chwng tini visit khlai phaikha. Visit khlaimani loge loge chwng nukha borokni obostha hamyano. Hai khe chwng Boiragi Dugan Tipra Mothani wngwi tei chini Korbuk sub division ni twiwi chwng oro sokphaijak chini borom gwnang Saptam Kiran Jamatia tei chini Purbo Manikya tei Poschim Manikya ni chini chairman bo phaijak. Hai khe leader rok to tongo, ang joto bumung khuliya, hinkhe chwng borokno financial ni bagwi bo chwng borokno chubachu khlainani phaikha tei mairum kisa tubukha. Twmani hinkhe norok nugwi mano bini obostha, hinkhe tei bini bihikni obostha norok nugwi mano. Hinkhe borok Boiragi Bazar Korbuk bai bo onek hachal para. Hinkhe chwng kwbang rimai phano je chuktwi Bubagrani je ideology chwng tabuk bono follow khai tongo. Chwng tak phano lukuni gana o tongo tei bwskango bo tongnai. Abo baksa baksa khe chwngno mwnwio Bubagrano, je Tipra Motha khainaino mwnwio. Kwbang, chwng to kwbang rwi maya. Je khoksa wngthani, khongnwi wngthani, bono chini rang, mairum sersa wngwi bo, bo chini salsa khorsa mai chajaknaini. Oboni bagwi chwng koinai jara CPM khainai phano wngthwng, tei oino party khlainai phano wngthwng, norok bo khwnai tongdi, chwng kuno o jagao party ni profit ni bagwi chwng kam khaiya, chwng jati ni bagwi se kam khaio. Chwng bahai khe twinai, chwng 20 ta jati no bahai khe kaham khe equal khe tonnai bono swnai. Chwng oro kaham, oro thaisa sao, aro hamya sao, bo tei khe saya. Omono chini ideology, chini Bubagra naharmung, jotono miliwi chubachu khlai di. Hambai. Yaphari pai nung. Ladi, kaini bo ladi. Jotono hambai. Tini chwng Krishnakanta Parao chini takhuk Upananda Tripura. Boni sori haya hi chwng chini chairman, Purboni chairman tei Poschim chairman ni hoite chwng khobor makha. Mamani pore chwng logo logo jotono phailaikha, jotono naiphaikha, kubui kubui no boni sori belai khe hamya. Tei boni family condition bo belai khe hamya. Haini bagwi chwng chini Maharaj ni ideology tongo, je machaya, je chukya, je hamya bono je chuksakno bono help khaidi hwnwi Maharaj je bo ideology romani, ideology ni moteno chwng tini phaiwi naiphaikha. Hwnkhe chini bisingo chwng Korbuk division ni Boiragi Dugan ni wngwi chwng chini bisingo no chwng kisa misa je chwng chukmani chwng collection khailaiwi chwng tini boni nogo phaiwi nukmani porwi chwng bono kisa mairum tei rang kisa chwng chubamung rwkha. Hwnkhe tei chwng jara tini bo haino je Maharaj ni ideology hamjakya khe tongnai rokno ang sana muchugo. Phaidi chwng bai baksa chwng joto thansa tonglainai, chwng jotono chini borok 19 dopha je tongmani bono chwng chuba lainai. Omo hai khe protigya khaiwi proti parao jodi chwng omo hai haya chaya rok nukha hwnkhe sikha hwnkhe chwng bono thang nailainai. Ebong chwng jotoni bai kaisa kainwi rwkha hwnkhe, khoksa khoknwi khe joto rwkha hwnkhe bobaino chini motamuti koyek din phano chadro mano, chwng bahai khe chwng chuba lainai joto protigya khaiwi Tini chini Tipra Motha o jotono phaidi hinwi chwng omoni twi bahaino message rwui ang jotono kobogo phaidi chwng Maharaja ni ideology no jotono hinlainai ebong chwng daitini o je himani no charewi chini je dopha je kwlwk tongmani phiyokni bagwi joto sak tharlainai. Hwnkhe sak tharlaimani bisingo ang teibo sana muchugo jara tini bahaino bibhinno bhabe je haya chaya omo hairok khe sanairok borokno bo chwng sana muchugo, koina muchugo, omo hai lama hinyawi phaidi chwng bwkha kwchwng bai thansa wnglainai, thansa tonglainai, omo hai message rwino ang ani kok kisano orono paikha. Hambai. Borok ano hamya chaya hinwi khanagwi kisa masa rang puisa mairung maikha kisa masa chuba phaiya. Hamya bwswk dwkjak? Hamya lai onek 6 mas kale kajakna isno tangwi twi tonglai tongmana. Ta abo to 15 din bisi kaitha nokni kutung mariya. Rajani dol phaiya swkang aro kunu onno dol rok phai chubamani rok de tong? Kunu ke kwrwi. Keha chubai ha? Keha chuba phaijak mung kwrwi. Bok se ano phai kisa masa chuba phaiya tabok. Sero, sero chuba phai? Rajani dol rok. Imo bo jaga? Krishna Kanta Para. Purbo Manikya Dewan. Purbo Manikya Dewan. Nini bumung tamo? Upananda Tripura.